917-853-8933. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Heto na! Heto na! Heto na! Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Marhay na Webes na kaaldahon sa Indo Samuya po nga padaba man na para antabay sa Tingog kan Banwaan. Minarespeto na naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kasiributan. Mahal na Diyos enot sa gabos. St. Jude Webes so gabos na devotos tabi dyan ni St. Jude. Magpasalamat kita asin na maghagad ng intersesyon sa oral daw na pagbuhay-buhay. O dyan bagatabi sa chapel niya, dyan sa Lapu-Lapu. Maray na agatabi sa Indo dyan sa mga taga Lapu-Lapu. Tingog kan Banwaan na po, minaimbitar mag-iriba-iba man, sagkod alas 10 nin pagkaaga, Huwebes ngunyan. Sarong oras na po kung mas menos ang programa dahilan tapag alas 10, minalaog po ang PhilHealth. Katuwang ang bilog na tropa, Jomar Jimmy Al sa kuyang kumpadres, Ans Luens Renz. Manibela si Henry Boy Mata sa technical control si kumpadreng Nald Baldo. Newsroom si News Manager Mardela. Sa production center, yaon dyan ang angel ng DCGB, ang AM ng DCGB AM, Angel Mustaza. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong public information officer ng bayan, PIO ng bayan, Pio Fernandez. Good morning po sa gabos ng mga parantabay, yung mga yaon dyan sa samuyang official Facebook page ang DZGB News Online, netwide, worldwide, pakishare tabi, maray na aga hali sa Pilipinas. Nadadangog po asin nahihiling ang DCGB nagbo-broadcast online asin on air sa AM band region wide yan imaging sa luwas kan Region 5 online worldwide netwide DZGB News Online siyempre sa YouTube yaon man po dyan Combate basta yar no tiene pegas porque es genial así me gusta a mí así me gusta a mí así me gusta a mí, así, me gusta a mí. Éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano. Sige po tabi pwede ka mo dyan magpaabot nin mga reaksyon sa chatbox po kung kamo nakaantabay sa samuyang official Facebook page worldwide sa inman na parte kan kinaban sa DZGB News Online sa chatbox po kan DZGB News Online
And pwede man sa sakong number sa Globe 0926-0156-020. That's Globe, ha? And then sa Smart 0961-759-0888. O sa sakuyang Facebook, sa Messenger, pwede man, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Standby mo na tabi all units ta may sitwasyon kita ngunyan digdi sa probinsya nin Albay. Just to show to you, tabi, tatibaad kumpadring nagigi na kitang complacent o natutuod na sa nakita na, ay, halangkaw na naman ngayon sukaso. In fact, pera na naman sukaso kan COVID, ka nakaagi, 16. Ano? Nag-71, nagasanggatos. Tibaad kung natutuod na sa nakita, nasasanay na sa nakita. Pero, there is a brewing situation digdi sa Albay na dapat niya itong ma-internalize, as in dapat niya itong masabutan bago pa kita totalmente ma-overwhelm. Ano? An mga nasa medisina baga, ang mga nasa Departamento de Salud, nagasabi na kaipuhan dai ma-overwhelm ang satong kapasidad medikal sa laban niya to sa COVID-19. Pag sinabing na-overwhelm, nadadaog ang kapabilidad niya to na mapangatamanan sa mga nagkaka-COVID padignal. Tabi, dahil nakaya kan kapasidad kan mga hospital, kulang na ang mga hospital beds, ang mga practitioners, ang mga nurse, gabos, paragal na. And in fact, digdi sa Albay, igwa na ning arog ka na certain degree na medyo overwhelmed na kita. The mere fact na ang BRTTH ngunyan, puno na, as in, igwa na nga ni iba ganing bareta, na ang iba, daay na pinag-acceptar itong sa mga may COVID, tadaay na ning kapasitud. Yan ang sarong ehemplo, na-overwhelm na kita digdi. Iyan sa mga buhay padingnal. Sa mga gadan, sa mga nagagadan sa COVID, may nagpupuon na pong problema man digdi sa Albay, maaraman niya to, listen close itabi, para mas na maintindihan ta, ma-internalize ta, maisabuot ta, ang pagsabot kan sitwasyon, asin ang pagsunod sa protocol. At duman sa India baga padingnal, kanakalis na mga simana, pigsusulo na sa nabaga, sa mga lugar na pinagdidesignar kang gobyerno, biriyo ang mga lawas kan mga positive sa COVID na nagadan. Yan. Ngunyan, inapudan niya to ang sa tuyang Provincial Sanitation Officer, si Engineer Wally Sabater, kan PHO. Si Engineer Wally Sabater is our Provincial Sanitation Officer. Sinda po ang enkargado kaini sa bilog na probinsya ng Albay, kan pagmanihar kung paano ang pagpatos, ang pagkuakan gadan na dahilan sa COVID, kung paano ang pagtransportar, ang paglubong, ang pag-cremate, kayan, gabos-gabos yan. Sara Engineer Wally man ang inkargado kayan. Ngunyan, igwa po ni nagbubutwa na digding sitwasyon, manunungod sa management of the dead. Sinda nagmamanihar kayan. Sara Engineer Wally Sabater, siya sarong sanitation officer. Nasa linya po, maaraman ta kung ano ang nangyayari na digdi sa probinsya ng Albay, manungod sa bagay na yan. Engineer Wally, maray na aga, si Pio po kan DCGB. Thanks for taking our call, Tabi Engineer. Maray na aga man Pio, and maray na aga man po sa gabos na tagahinanyog niya to sa Tingog Kanbanwaan. Opo. Engineer, primero, kamo ang enkargado Tabi sa pagproseso, so paggabos manungod sa pag-akwat kan mga gadan dahilan sa COVID, and gabos sagkod na mailubong Tabi yan, Engineer? Opo, Pio, no? Tama ka dyan. Actually, sa totoo lang, kung aanuhon ko, habo ko kaning trabahong ini, medyo morbid baga ining trabahong ini. Kaya lang talagang halos daiman ki nangangako ka ining trabaho, kaya bali, ang sa hindi pong lingkod, bali, inako naman sana po ini para at least, no, maasigurar niya to na sa tuyang komunidad, talagang kumbaga sa ma-assure ta na sugabos na protocol manungod po sa proper management of the dead,
masunod po pag-abot po sa mga COVID-related deaths. Ayun, management of the dead. So ika pala ng dead manager. Iyo po, tabi iyo. Medyo marauton pag dangugon pero aparte lang kan trabaho. Ako ta po ini. Opo. Engineer, gura no ka sensitibo ika delicate ang pag-handle kan mga gada na ini na sa tuyang pinagpo-process dyan na mga nagadan sa mga may highly infectious disease, lalo na kung may pandemya, COVID tabi, engineer. Actually, Pio, piga-assure ta sa tuyang publiko, no, na ini po pag-abot po digdi sa mga nagagadan, mga COVID-related. So, either suspect po siya, probable, or confirmed na COVID, piga-assure ta po na talagang daiman po maapektaran kanian sa tuyang publiko. Kaya nga ni po, maski so post-mortem care kang nagadan, no, pigigibo po yan kang personahe kang ospital habang sila naka-PPE. Pagkatapos po kaiyan, igwa po kita ki protocol na pigsusunod po kaiyan. Pagkatapos po kaiyan, i-disinfect iyan. Tangani pag-transport po sa iya, sigurado po na dahil po maapektaran ang bilog na komunidad. So ngunyan, pag-abot po sa disposal, igwa po kita ning duang alternatibo. Ang sarong alternatibo, either direct burial, so direkta po na idulubong tulos po siya, pakahali po sa ospital, diretso na po sa sementeryo, ilulubong na po yan, dahil na po yan imbalsamahon, dahil na po yan paglalamayan, no? So kaya igbabawal mo po talaga yan. Ang pangduwang alternatibo, iyo po ining cremation. So iyo man ang preference kadaklan, no? Kang iba na i-cremate na lang su bangkay dahil kung cremated naman po siya, iagi man po siya sa sarong cremation machine, ang temperatura po ka IMPO nag-aabot ki sobra 1,000 degrees centigrade, no? Kaya kumbaga sa gabos man ang mga microorganism kung igwa man po ning COVID na virus po yan, gadan po yan kang temperaturang iyan. Kaya pagkatapos po kang cremation, so cremains po niya o so abo, pagkatapos po kang cremation, ikakaag po yan sa urn, pwede na po yan darahon sa harong kang pamilya, kang nagadan, dumana po ninda paglalamayan. Kaya ngunyan, iyo po yan ang nangyayari, Pio, preference po kang kadaklan is cremation. Opo. Kumo kadaklan tabi, engineer, iyan ang preference. Kumusta ang kanya to, ang kapasitud kang probinsya nin Albay na maakomodar and gura no na ano nang sitwasyon digdi sa tuya, kaya kan sa tuyang service provider an volume kan pag-cremate kan mga nagagadan por dahil asin suspetsado sa COVID tabi, engineer? Sa ngunyan, ang saro-saro iman sana po ang crematorium tadigdi sa probinsya kang Albay. So saro-saro ilang po yan. So ngunyan, ang capacity po niya, 4 na bangkay lang po ang pwedeng i-cremate sa laog po nin sarong aldaw. So hanggang 4 lang po. Ngunyan, ang nagiging problema so iniupong crematorium tadigdi sa Legazpi. Bako lang po probinsya kang Albay ang pigsiservisyo hang kaini. Pati sa probinsya kang Sorsogon, probinsya po kang Masbate, probinsya po kang Catanduanes, pigsiserbihan man po kaini. Kaya minsan talagang kumbaga sa fully booked, fully loaded po ang sa indang schedule. So, pag igwangani po ki sarong gusto magpa-cremate dumana, non-COVID. So, natural lang. So, pagkagadan po niya, no? Bako siyang COVID. Gusto magpa-cremate. Bali, ang tigigibo na po ngo na ninda, tigi-imbalsa mo na po ngo na ninda ini. Tangani, kumbaga sa medyo mahaloy-haloy. Kung talagang daiman po siya insigida na makikremate,
at least matawan paki diit na lead time sinda na. Yaon lang po duman sa morgue ninda habang naghahalap po kang schedule kang cremation. Opo. Tama po na dangog ko and unquote hugutom ko tabi Engineer Wally na fully booked and dai nakikaya on a daily basis kung dakulan minalaog dyan para mas na ipakremate COVID or non-COVID tabi Engineer? Tama po yan, Pio. No? Masasabi ko na talagang pano po talaga ang schedule kang cremation activities po ninda. Sa pagkakatao po ki impormasyon sa kuya, bali kung halimbawa halimbawa may ilaog po na gadan sa indaduman for cremation, bali yung schedule na available ninda mga kung halimbawa ngunyan po aldaw ning Webes, bali mga Sabado o Domingo na po iyan mag-cremate. Naku, No? Kaya talagang medyo arog po kaya ng sitwasyon ngunyan tabi iyo. naku. So halimbawa igwaning gustong ipakremate COVID suspect, dahil tulos-tulos makikremate ta fully book ang kapasitud ka sa tuyang crematorium. Mahalat pa rin nagkaperang aldaw bago mag-cremate, Engineer. Tama po? Bali, pag-abot po kaya sa mga No, naputol. Apudang ko gari si Engineer naman. Engineer, naputol po. I'm calling. Girara, Yan. Tabi. Yan, Engineer. Yan. Engineer, naputol po. Go ahead po. Tabi. Ay, opo. Go Bali, ahead. so ngunyan, ang nagkataon man po ning prioritization ini pong sa tuyang crematorium, lalong-lalo na pagka COVID-related po siya, no? Kumbaga sa pig-iinot po siya. Lalong-lalo na po kung confirmed COVID, talagang pipainot po siya na iyo po tulos ang makremate, no? Kaya arog po kayan, minsan ang nagiging problema lang paano takon igwaki sarong nagadan natural non-COVID na naka-schedule na sulubong ngayon na arog ngayon kaining aldaw, talagang nag-i-insist na mai-cremate po tulos. Kaya lang medyo talagang duman po na medyo nag-aarano po ang schedule. Okay. Engineer, kumusta sa pakikipag-coordinar sa Indo kan sa tuyang crematorium? Kumusta sa indang fasilidad? Do they need maintenance ta kumbaga permisidang fully book? Do they need maintenance so proper na kumbaga sanitize gabos na pag-obserbar man ka na sa inda man na pagmantinir ka yan? Over. Okay, so dahil nga ni po dyan, Pio, siguro ini pong sa tuyang COVID, sobra na taon, no? Naka-schedule nga ni for preventive maintenance so sa indang makina. Bali, may maabot gayud sa indang technician, hali pang Korea, na ma-check up kan makina na kaipuhan po kaya ang preventive maintenance ka ni taon-taon. So naka-schedule nga ni po yan ngunya na June 9, no? Bali nag-inform naman po sa kuya so ining crematorium na ini. So naka-schedule itong preventive maintenance ninda June 9. Unyan kang hinapot ko kung pirang aldaw itong gigibuho na preventive maintenance. Ang sabi sa kuya is 1 week, which di ako nagtugot. Nata. So sabi ko nga ni, biruon niyo po, Pio, no? So sa laog lang sarong simana na ma-delay po ining mga cremation na halos ngunyan, Pio, tabi ako man sa pag-ano po yan, ano? Ang halos reported po sa kuya na nagagadan, araw-aldaw, sa iba-iba pong healthcare facilities na po digdi sa Albay. Minsan may 5, minsan may 3, minsan may 6. Naku. Mga arog po kayan na tabi, Pio, ano? Oho. Kaya medyo sabi ko nga ni sa inda, matatambak ini. Kaya sabi ko, dahil niya ako kita ning paagi para medyo mapadali. So ining preventive maintenance. Dahil man po ining maiiwasan, kaysa man talagang totally mag-breakdown ining sa indang makina. So ang sabi sa kuya, ang shortest daan na pwede nandang gibuhon so pinakamadali daan na preventive maintenance na magigibo daan ninda sa laog po ning sarok may kabang aldaw.
Oho. So sabi ko, kung saro may kabang aldaw, siguro okay lang yan dahil kaya tapaman na medyo i-delay kidiit. So itong mga naka-schedule na for cremation. Pero unacceptable po para sa kuya ang sarong simana. Nako, kung ko engineer, nagkaigo ko interest maray duman sa anom, 5, 3. Kung anom, 5, 3 kada aldaw, overwhelmed ang capacity taman agad sa pag-cremate. Sabi mo baga, 4 lang ang kaya ninda kada aldaw, Engineer Tabe? Kaya wala na po kita talaga piyo ki ibang choice, kundi direct burial na talaga. Ayun. So dahil bako available po sa crematorium, dahil man siya makikremate, so wala na po kita ki ibang choice. Duman na po kita sa the second alternative, which is direct burial. Opo. So arog na po kayan siguro ang mangyayari piyo. Opo. Anong peligro medically sa komunidad kung ma-overwhelm dit na nga na-overwhelm kayo tabi engineer sa tuyang kapasitud sa pag-cremate tabi? Medyo kung talagang mag-i-insister po talaga sa pamilya immediate relative kang nagadana, no? Na talagang gusto talaga ninda i-cremate, na gusto pa man nindang gusto pa man talaga nindang pagpalamayan so sa indang gadan. So siguro at inipiyo tabi, no, at this point in time siguro medyo mahagad namang kami diit na ayuda hali po sa Indo sa DCGB na kung halimbawa igwa po kita ki mga arog kaya na kaso matabangan manindo kami na makahuron kung pwede tabi arog kayan magiging public health hazard kaya iyan, so dapat direct burial na po iyan. Ayun. Pag sinabing direct burial, paki-explain gararay tabi engineer? Diretso na po yan sa dahil na po pwedeng imbalsamaron, dahil na po yan pwedeng paglamayan, diretso na po yan sa lubungan. Naku, grabe ka dipisil pala na, no? Tanganing dahil na makapiligro sa komunidad. Iyo po, ang pag-iingatan ta po digdi is public health. Ayun, oo. So, engineer, sa imong honest na pag-analisar kan sitwasyon, nasa tipping point na ba kita sa ining sa pag-process ka ining mga COVID suspect na mga gadan? Over? Sangon niya na ma-manage pa man, pero medyo sabihon ta ng madali ng bumigay. No? Kumbaga sa tama itong termino mo tabi, Pio, na nasa tipping point na siya. Pero at least sangon niya na ma-manage pa man, pero kumbaga sa tama po, medyo nasa tipping point na po siya. Nako, sus. So, we have to really take this seriously, tabi engineer. Ano po na sitwasyon? Tama po yan, Pio, no? Kaya nga ni po, dahil nahihiling ko, lalong-lalo na ngunyan, ang sa tuyang mga kaimanwa, medyo, kumbaga sa nagturos na gakod, no? Oho. Kung talagang nagari nagpabaya na kaya kay kuan mi paman po giraray ang disiplina, kay kuan mi paman giraray ang kooperasyon kang gabos na sundon ta po manggiraray ang proper health protocols na para maiwasan ta ining pagparadakol po kang kaso ta kang COVID. Opo. Engineer, God bless. Ingat tabi, keep safe, and salamat sa impormasyon. Salamat man po, Pio, and salamat man po sa DCGB pagtao po sa muya ning oras makapag-diseminar po ning impormasyon. Thank you so Maray much. na aga po. Opo, maray na aga. Mga tugang si Provincial Sanitation Officer Engineer Wally Sabater ang sa tuwing nakaulay ngunyan. Taon-taon babeltadahan tayan for us to be properly informed and makatabang kita sa pag-avert kan sitwasyon ay nidigdi sa probinsya nin Albay. Medyo horalawig po ang sa tuyang parada. Oras, Pilipinas, alas 9:34. An oras hatod sa Indokang. Joy! Iwas germs, iwas sakit. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nestagrow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestagrow. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Uy, 2 pesos?
Para mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan, 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etsapuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to, 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to, 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay
Madaba niyang maray Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante Serbisyong may puso Ang satong kaibuhan Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao Adrian Salceda ang pangalan niya Sa pagtabang tunay na malalaoman Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra kabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 1050 SRP. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water,
Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine, para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee, enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. May signal na kita kan report dyan sa luwas. Si Luens nasa linya. Luens, good morning. Go ahead. Salamat abi, Sir Pio. Potensyal na maging pasyaran pag-abot kan mga aldaw. Ang pinagkukonstruhir na maiwas na tulong package nin magti 300 milyones pesos na total na kantidad din proyektong kalsada tungo sa palipatan, riles at daungan program na magkukonektar sa mga nagkapirang barangay kang Norteng Partikan, Legazpi, Puon, San Joaquin, Pawa, Tubogtong Road, pasiring sa Legazpi City Airport Area, asindigdi sa may barangay Tamauyan. Ini ananto darangkan DCGB News na basado sa impormasyon na ipinaabot ni DPWH 2nd District Engineering Spokesperson Richard De Jesus na inihali sa General Appropriations Act na pondo asin ini pinagturuwang-tuwangan kan Department of Transportation o DOTR sa indang opisina asin kay Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District kan Albay asin sa kooperasyon man daw kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Susog kay De Jesus, inipaagi, ngani na mapadali daw ang pagkonektar kan mga tinampo pasisiring sa airport, pier, asin train station pag-abot kan mga aldaw, ngani na ang mga produkto, lalo na ang mga produkto nin mga paraoma hali sa mayon asin sa iba pang lugar, mai-transport tulos, asin makatabang pa sa pagpakusog kan turismo kan syudad nin Legazpi. So mga taga Premier Distrito kan Albay susog kay De Jesus, pwede na ini maging alternate road. Pag natapos na ini, tadai na maagi sa matrapiko na parte kan UST Legazpi na iyo ang ipinag-aagrangay kan mga motorista na hali sa Premier Distrito dahilan kan pirming pagkakaigwanin trapikong rush hour. Mahiwas tao tabi ni Sir Pio, 4 lanes road ini, 20 metros ang hiwas din tinampo, may drainage system, may street light, igwa pa nin bike lane, asin may rotonda. Sa iniyan mapuon? Digdi ni tabi Sir Pio, kung ika mapasiring sa may San Joaquin, mabulsot inidigdi sa may pasiring sa Pawa, tapos may bulsutan naman digdi going to Bugtong and going to Tawauyan. Nakulo ng mga entry and exit point tabi ni Sir Pio, ang katuyo ang kaini ikonektar pasisiring sa airport, sa mga sa pier, asin sa mga nagkakapirang mga lugar na pinagtitiripunan nin mga produkto. Ayun, okay. At least
maray na informasyon niya na nako amo, hali kay Richard. Roger. May paborito mo baga si Richard? Roger to that. Yeah. Aram mo tabi, Lawrence, haloy na yan ng mga proyektong ilinatag talaga kan 2nd District Engineering Office. Dakul iyan sa paagi ni Congressman Joey. Taang katuyuhan kanara Congressman Joey through the efforts man as in pag-implementar kan DPWH 2nd District Engineering is mantang naghihinapos naan konstruksyon kan international airport so mga physical infrastructure na kaipuhan dapat napupo na naman or almost 50 or 75% completed na tanganing igwa nin nagakanigong pagsasabay so kaipuhanan na infrastructure pag nag-operate na ining international airport like feeder roads and connector roads tabi Luens kaya arugaan. Roger to that tabi Sir Pio. Ta magayon tabi ni Sir Pio yung proyektong ini ta ngunyan nga ni pinagbalo kan DCJ Diyos na laugon ining nasambit na lugar maski ba kung konkreto talagang nalalaugan na mo tiga aragihan na talaga kan mga nagkatapirang mga residente. Sa halimbawa pasiring ka sa may digdig ka nag-agi sa Rawis, pasiring ka sa 1st District, saan pwedeng tumiko tanganing makalaog diyan sa sarong entrada pasiring sa tinampong iyan? On hali katabi Sir Pio sa Rawis, matraverse ka digdi sa may Tamawyan, palaog dyan sa may Tamawyan, may saro dyan na iskwilahan, pribadong iskwilahan tabi Sir Pio, iyon na ang kampang kayan. Pag dilaog mo na, iyon na yan ang matampan sa imo. So may waso ng tinampo. Yan, okay. Sige, di. Kuro-kuro nektar na pa rin yan. Criss-crossing, Roger. Okay, sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, mga development halidigdi sa Norteng Partikan Legazpi. Ako po, si Luis Bursi Barceda. Salamat, Luens. Sa istorya, hali dyan sa luwas. May saro pa bago kita mag-bye-bye time para mentral sa tingog. May signal. Kumpadreng Al Arbario nasa linya. Pading Al, go, go, go. Yes, buddy, good morning. Day pang malinaw na pahayag ang APEC o nata taharos puro bangkina sarang brownout ang southern part kan Legazpi pasiring sama nito. Yan sa ibong kan paulit-ulit man na pagpalahayag ng APEC management sa mga prescribing nila na padago sa ng improvement works sa linyang ini. Palisiring sa nito sa laog na ni nagkakapirang bulan na pig-improve nila sa primary line lalo sa may halidigdi sa may humapon nito area. Apoy ragan unannounced na brownout na pirang oras experience haros puro manggi. Minsan maghapon pa ang brownout kung may mga pigatrabaho ang mga taga-APEC. Alagad, ani kinapapastidyo na ng mga konsumidores, iyon aros puro banging brownout na perwisyo man sa mga gamit sarong, perwisyo sa palibot, asin nakadipisilan man iba pang na-experience ng mga konsumidor, lalong-lalo na ang mga estudyante na nagkalaom sa supply kan kuryente. At bagay na ni na ipang malinaw na paliwanag dahil ngunyan sa dito sa pag-ipagkomunikarta si Sir Leslie Campos Malan presenting nasa hospital ngunyan. Yan ang informasyon na pareha iligdi sa luwas. Al Armario, DCGB. Salamat, kumpadreng Al. Tingog kan Banwan. Sa pangarang kabilog na tropa, salamat po kasi do paginanyog. Amang Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Tingog kan Banwan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, magtabang sa kawa, an mawot, daing pa ibabaw,
gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan,